Nuam ziahziah hi mah taw. Nuam i sa hiam aw? Zan tak a panin ah Topa ompihna ngah ngiat kisa ing maw? Inah phatna biakpiakna sungah Topan tu zingsang zong ompih. Kei bang nuamsa lua, zan tak bang pen hun bang tom a sa kei hing maw? Inah Pasian min phatna biakpiakna sungah tua tan a i kidiah loh zong sawt zelzel e maw taw. Tua ahih manin ah nei pahpah ni. Amen. Na ci uh hia? A lawp teng inah khut beng inah Topa pahtawi ziahziah nei leh. Tu kha i thubulphuh om mah bangin ah Pasian kammal hong sim masa photphot ning ei. Korin nihna a lian 5 a neu 7. Muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi uh hi. Amen. Muhna hang tawh lungmuangin a om hi loin upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi uh hi. Tuni inah tetti khannate i zong inah biakpiaknate nuam mahmah an tua teng tawh ciah leng zong tukal sung pia kinuinui ding hi ta hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. Tuni inah a kikupkhop ding inah Pasian kammal tuma i sim mah bangin ah a thulu ding ka deih bang hiam cih leh upna le biakna ci inah koih nuam ing. In upna thu i gen takteh, upna thu i gen takteh Pasian tawh kisai limlim ahih leh upna lo in piang thei lo ahih manin upna pen a thupi ahih lam pen tuni inah i phawk ding deih ing maw? Ei biak Pasian ahi lo ahi, midangte biak ahih kei leh a nungta Pasian ahi lote maw? Biakna khat peuhpeuh a neih ding uh takteh zong a up man vua a biak ahi ve. Ahi na leh tua mah bang ei i biakpa Pasian zong pen i up manah i biak ahi ding thupi ahi ve. Mi in a biak manah a bia na hiam, ahih kei nang um na hih manin a biak, na biak a hiam cih pen thupi mahmah maw? Tua ahih man tua ahih ciangin ah upna le biakna pen kikhen thei lo inah i uppa i biak ahih mah bangin ah tuni inah hih thu tomno khat kikum khawmsuk le hang lunggulh hi hang. Pasian kammalte ka paisuk manah, i lungsim ah i ngaihsut ding ka deih thu masa inah bang gen nuam ka hiam cih leh upna nam nih. Upna nam nih cih pen ei thu-um mite upna le thu-um lote upna ngaihsun le hang. Amau Pasian om kei a cite in zong a up uh ahi ve tua. Ei Pasian om hi a cih zong ei i upna ahi ve. Ana, hih US gam sung bekbek ah zong Pasian om kei, Pasian cih bang om kei a ci a um ngiat om ahi ve maw? Pasian a um lote zong upna khat mah ahi ve, amau a zaw tuampi khat maw? Ahi na leh upna pen mihing in kinei tek e. Pasian om kei cih nop leh tua upna zong om ahi ve. Ahi hang Pasian om hi ci-a um inah i biak khak pen tuni in ei hamphatna ahi ve. Amen. Ahi na leh hampha i kisa hia? A nungta Pasian bia kha. Tua ciangah i up a i biak veve, ahih kei leh zong i up veve ci phot ni, biakna ci nai kei ni. I up veve zong pen i uppa a man khak pen thupi mahmah hi ve. Tunah upna cih pen tampi tak om inah a dang tuamtuam a umte zong amau up pen a man pen a muh man vua a up bek uh hi inah. Tuni zong ei zong i biak Pasian pen a man pen a nungta Pasian cih i theih i telna tawh i up ahi ve, ahi na leh. Tua leh amau zong a Pasian uh, ei Pasian a bia lote in zong amau up khat pen a up dan uh pen hi mahmah lo. Tua ciang kisel ding, kinial ding hi bang leng zong pen i zawh loh ding zah sinah amau pen a kip lute uh ahi ve. Tua ahih manin tua leh ei thu-um mite inah tua leh i biak Pasian, i uppa Pasian pen tua a nungta ahi lo, ahih kei leh a tuamtuam a biate a umte zah man i um zo tak hiam cih khat veve ngaihsut huai sa ing maw? Amen. Tua ahih manin hih upna nam nih om inah Pasian om kei a cite in zong amau a upna uh tua hi in. Ahi zongin ah a nungta Pasian i up veve, a man Pasian ahi, a nungta tawntung Pasian pen i up khak pen tuni inah a hamphate hi hang cih pen a masa in a kiphawk ding hong deihsak ing. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i biakpa Pasian pen nungta inah a umte ahih manin ah ei teng gumkhia, Lai Siangtho sung teng, upna thu tu sung teng lungngai inah tu kha sung pen a diakin ah upna tawh kisai, upna tawh kalsuanna, upna tawh nuntakna kha i cih mah bangin ah ka lungngai ngai takteh Jesu in ah leitung a pai lai-ah a gen kammalte a mute in at, a nuntak zia mute in at. Tua lo, ama kamvaikhakna a upna tungtawn vua at. Tua ciangin ah a beisa hunah a muh loh ahi, A beisa hunah thuciam lui a kigen khempeuhte zong nungzuipite inah lakikin Jesu kammalte tawh gawmtuah inah at na khempeuh pen, Pasian kammal khempeuh pen upna vive tawh na pai mawk ahi ve. Gentehna bangin a tua i Lai Siangtho simna hi Korin nihna a lian 4na khawng pan zong i simsuk takte bang kimu hiam cih leh upna vive tawh lai at uh ahi ve mau. Nungzuipite in zong at uh takte hih Lai Siangtho pen Jesu a muhna zong pa, Jesu tawh a kikholhna zong pa, tua bek hi lo. Jesu in a kamvai khak tungtawn a no a dingin ah na om nading inn va lam ning, va bawl ning, ka pai ding hi a cihte pawlkhat amau hih tengah at kikin a bangci at hiam cih leh, amau at dan uh pen i sim takte bangci at hiam cih leh, khamuang tak le upna kip takin a at uh hi. Tel theina, amau vantung a tung khin a at uh hi lo hi. A tun ma vua Jesu i kamvai khak khempeuh pen, aw Pasian, Jesu in a pen kei va pai ni, nawmte om nading mun va bawlkhol ning a cihte khawng at uh in a bang dan at lai uh hiam cih leh, ni khat ni ciang hih pumpi, hih a si thei pumpi, a muat thei pumpi pen kikhel dinga, a muat thei lo pumpi tawh om dingin tawntungah van innpi pen ka lunggulh mahmah man un ah, hih leitung ci le sa tawh kikhen ding zong ut mahmah le lung maw. Pai mengmeng ding, a sia thei lo pumpi tawh om ding. Tua ciangah tawntunga Topa tawh omkhawm ding. Hua Pasian in, Pa Pasian hong lamsak, Jesu in hong bawlkholhsak ahi tua inn nuam sungah om ding cih pen lunggulh ngiat ung cih pen hih Lai Siangtho sungah at kik kei uh. Amau a tung khin hi lo, a pumpi ci le sa tawh om lai uh hi tuni-ah eimah bangin. Ahi zong amau Jesu a gen ziaute, a kamvai khak ahi zong Pasian kammal khempeuh pen upna tawh la-in at ngiat in ah tua dingin ah nungta kiseh ngiat uh. Gentehna bangah keimah ka ngaihsut takte a Lai Siangtho tak vua a pumpi ci le sa khawng a et taktak ciang zong hih pen Topa a sawt lo in ah a sia thei lo pumpi tawh a laih ding pumpi hi a cih bang ahi zongin ah amau pen kimu ngiat uh hi a upna vua. Thuk taka maw, kiptakin kimu ngiat uh ahi ve. Tunin tua thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo cih pen ka ngaihsutsut tak ciangin a kammal khempeuh zong upna tawh ki-at hi a, Pasian ngiatin zong na khempeuh pen hih lai munah ama i mi a kizoppih khempeuh ci mai ni. A patna patin ah Adam le Eva a bawl khit tak ciangin ah ama tate tungah, ama ta suante Pasian tawh kikholsuk i cih khempeuh pen upna vive tawh a paisuk vive ahih manin, tunin nang le kei zong upna tawh nungta ding i cihte khempeuh pen a tuate nuntak zia, khuasak zia mah pen nuntakna i neih ding pen Topan hong deihsakna hi hi. Pasian tawh kisai limlim ahih leh tua leh nambat khat na i phawk ding pen bang hiam cih leh upna lo tawh kingah lo hi cih pen i theih ding thupi hi. Amen. En pen khatvei tak ciang upna i cih pen i kisap khat om takte, i deih khat om takte upna pen zat ding na ngaihsun hi. A taktakin tua hi lo hi. Nisim nuntakna upna tawh kikalsuan hi, a kizang ding hi. Amen. Zingsang na thawh takte upna tawh pulak ding hi teh. La khong i sakte zong upna tawh kisa hi ve. La i phuah tak ciang kei bang a tamzaw a late pen upna tawh ka phuah hi ve. Mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, upna tawh, upna tawh na khempeuh. Halleluiah. I la kiate zong Jesu lian mang ka dam hi, Jesu zon nan ka, tuate khong zong Pasian kammal a cih i upna ahi ve tua. Na dam pah a, na hau pah a, na pil pah kei zong na upna pen tawh Pasian mai na zot det ding pen Pasian lungkimna hi mawk. Tua leh na deih khat a kisap, na kisap khat om ciang hi pan loin nisimin upna tawh pulak ding, gamtang ding, kampau ding hi hang. Tua hi man Lai Siangtho sungah upna pupi i cihte zong ah amau ni nuntakna tomno ci khat sung ensuk ding hi hang cih, tua hong gen nuam ing. Ina i theihtheihsa mah bang Hebrew a lian 11na sungah en le hang bang ci hiam cih leh, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Dena ka gen mah bangin ah en pen Pasian um, Pasian muang, tua ahih manin ah kibia maw. Tua ciangah upna le biakpiakna kikhen thei lo. Na up a le na biak kul. Tua mah bangah milim biaten zong um uh ahih manin ah bia uh. Tua tegel pen kikhen thei lo. Ahi hang ka ngaihsutna khat ah bang om kha hiam cih leh, Pasian a um loten a upna uh lenkip mahmah hi. Khatveivei tak ciangah ei Pasian a umten i upna lenkip khol lo zong i up pan ei hong len zaw hi ve. Tel theina. Amau pen a up pen uh lenkip ngiat. Bangzah dong len uh hiam cih a thu pen kanpin kanin ah kuamah nial zawh loh ding zah dong amau le amau kitrain ngiat. A thu ah thuk takin ah zung thuk kha uh. A hiang eite ciang pen, ei thu-um mite ciang pen a tamzaw pen tua dan deihtaka kal lo inah, deihtaka Pasian pen thuktaka kiptaka i upna a zung thuk ding len lo mawkin i Pasian i up pan hong len zawzaw pai ve maw? Tunin eimah in zong i uppa pen i let ding thupi mahmah hi ve. Kiptaka, thuktaka len ngiat dingte tua pen tuninah kihanthawn nuam hi hang. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh, khatna i muh theih nai loh, nihna i lamette ngah takpi ding cih muanna lungsim neihna. Muanna lungsim neihna ci nei leh i muh theih nai loh i lametna khat pen ngah ding hing cia i lungsimah muang ngiata omna hi maw? A neu nihna en le hang bang ci hiam leh tanglai a mite in upna a neihna a neih manun Pasian in na pakta hi. Upna manin bang ci a le a ngah pen uh pahtakna, Pasian pahtakna. Tuninah upna in pahtakna hong ngahsak hi. Pasian i upna in. Halleluiah. Pasian na muan a, nisimin na nuntakna pen Pasian muanna, Pasian upna tawh na nuntak leh Pasian nisimah ama pahtakna pen na tungah hong om den ding hi cih pen hong gen nuam ing. Halleluiah. Pasian en khat veivei tak cianga Jesu hanga Pasian pahtakna a ngah ziau kisa ing. A taka hih Pasian i dan pen kikhel vet lo ahi ve. A lungsim kikhel lo. A pahtakte pakta hi ziau aman. A muhdahte muhdah hi ziau. A et thei lote en thei lo. A san nopte sang, a san nop lote sang lo lel ahi Pasian in. Tua hi zongah aman pen ken tua dante sang cih zong aman ticiat tak hong gen pah ahi ve. Khatvei tak ciangah en pen hih zong hoihsa, en zong hih zong hoihsa, tua ciah Pasian a vekpi a hoihsa ngai ding ci-in ngaihsun kha i lungsimah. Tua dan hi lo, Pasian pen a muhdahte muhdah, a muhdahna a hang zong om ahi ve. Tua mah bangah zong a muhdah dan ahi zongin ah a pahtak lo zong a pahtak dan pen hong gen pah lian. Tua ciah Pasian pahtak ding uh ta leh ama pahtak dan koi dan hiam cih pen a kammal sungah om pah hi. Tua leh Pasian pahtakna a cih pen bang hiam cih leh amah a umte, amah upna tawh a kalsuan a nungtate Pasian pakta hi cih pen hih lai mun ah kimu hi. Tanglai a mite a nuai-ah khatna kua gen hiam cih leh a upna hang mah tawh Abel in khai piakna sangin san theih huaizaw biakpiakna Pasian tungah na pia hi. Tua leh thukhatna ka gen nop pen bang hiam cih leh biakpiakna hi. Upna lo tawh biakpiakna pen kilui thei lo hi. Amen. Upna lo tawh biakpiakna pen Pasian san theih suak thei lo hi. Tua ahih manin ah tunin i biakpiakna khatvei kingaihsun pha ni. Gentehna bangin ah worship na hi zongin ah Pasian phatna biakpiakna khat peuhpeuh i lui takteh, i pai tak ciangin ah upna tawh pai ding hi ve. Tuni Pasian kei hong lawng ding cih upna tawh pai ding. Tuni Pasian kei hong ompih ding cih upna tawh pai ding. Tua tak ciangah i lungsim ah bang om hiam cih leh kim bang hiam leh confidence ding maw, Pasian ompihna ngah ding hiang cih upna nei ih manin Topa ompihna khat zong i sungah khamuanna khat hong om pah ahi ve. Amen. Halleluiah. Topa in telsiamsak ta hen. Tua leh Abel i biakpiakna bang hangin ah Pasian sang zaw sese cih pen i theihsa hi. Ama upna pen bang hiam cih leh Pasian hih danin hih leng Pasian a hoih zaw khat, a ke a limci zaw, Pasian thupha hong piak lak panin ah tacil teng, a limci pen teng pen cih khentatna, a ke a lungsim a ngaihsut tawm theihna. Biakpiakna khat peuhpeuh hih tak ciang hih ci-in ah siangtho takin pai leng, kei le kei kiha siangtawm in ah Topa a siangtho ih manin ah a siangtho in Pasian bia leng na cih a, nang le nang na ngaihsut tawm theihna, na kisiansuah tawm theihna. A piang mahmah, kalsim a om hi lele, la sa leng Pasian lawn hun ding ngak lel in cih dan hi lo zaw in, Pasian pen lunggulhna tak tawh Topa kei nong lawn kul hi, Topa tuni hong dangtak ing, kei hong lawng in. Maikal zing ciang thai ciang kigen thei kei. Maikal zong biakpiakna om thei inteh, a hiang nang om lo thei. Ahi zongin tuni in ah biakpiakna a lui kha thei dingah Topa in hehpihna tawh hong puak ahih manin, Topa tuni kei nong lawn loh phamawh. Tuni nangmah kong biakpiakna sungah kong biak veve, ka hun a bei veve, nang tawh ka kimuh kul hi cih dan a i lungsim ah lunggulhna takpi tawh hih takteh, a bia veve lak panin ah a san theih huai zaw deuh biakpiakna pen om mai ve. Tua pen upna hi. Halleluiah. Upna tawh Pasian a biakim thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hangin ah hih dan gualsuk diudeu hiam cih leh, khatna biakpiakna a thupitna hong gennopna hi. Upna tawh biakpiakna Abel in a piak manin ah bang ci hiam cih leh, Pasian ama biakna sang ahih manin a upna hangin mihoih hi ci-in Pasian pahtakna ngah hi. Dena upna a thaman bang ahih leh pahtakna i cih pen tuak om ahi ve. Nihna en lehang, a upna hang mah tawh Enok zong sihna tawh kipelh hi. Enok i nuntakna i et takteh bang hangah Pasian la ziau ahih leh, Pasian tawh, Piancil sungah Pasian tawh kikhawl hi ci ahi ve. Upna in Pasian tawh kikhawlsak hi. Amen. Dena a masa pen upna tungtawn a Pasian kibia in, nihna upna tungtawn Pasian tawh kikholhna om hi. Hih lai munah bang ci hiam cih leh Pasian tawh kikholh ahih manin a nuai-ah en lehang, amah a kilak toh ma-in Enoch in Pasian lungkimna ngah hi. Pasian tawh na kikholhkholh leh Pasian lungkimna ngah ding hi teh. Halleluiah. Pasian tawh kikhawl den ding Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Na giate kiang Pasian tawh kikhawl in ci o. Halleluiah. Hih lai munah Pasian tawh kikholhna hangin a lungkimna ngah in, tua Pasian tawh a kikholhna pen Pasian in ah upna hi na ci hi. Tuni-in ah Pasian a um khat i hih leh Pasian tawh kikhawlkhawl ding Topa'n hong deih hi. Amen. Pasian tawh kikhawl ding, kithuah ding. Tua pen upna pan hong pai hi ve. A banah thumna en lehang bang om hiam cih leh Noah om hi. Noah in zong a upna hang mah tawh mailamah thupiang ding a muh theih lohpi mahin Pasian thugenna na manga tembaw khat na bawlin ankuanpih tawh na suakta hi ci. Hih lai munah Noah hun leuleu tak ciangin ah a masa pen biakna, nihna Pasian tawh kikholhna, a thumna pen Pasian sawlmanna hi. Upna i cih pen. Halleluiah. Pasian in hong sawl leh, Pasian a kammal hong cih leh, na nuntakna sungah Pasian hopihna na zak leh na man ding ten Topa'n hong deih hi. Na manna pen bang a Pasian mu hiam cih leh upna in Topa'n hong laksak hi. Topa na muanna hi. Topa thu a mang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thumang i cihte pen amah a umte bek ahi ve. Upna ahi ve. Amen. Noah hun lai ma i ciangciangin ah tuicin tungin mi khempeuh tumcip, mualpi teng tum cih peuhmah om lo hi. Ahi zongin ah a piang ngei lo thu khat ahi zenzen hang Pasian sawlna za ahih manin ah mang lelin, Pasian a gen leh zong ama gen bang a tangtungsak Pasian ahih manin ah a thu a man lian takteh tua upna hangin ah Pasian in ah amah pen bangin ah mihoih in ah na sangin, ama upna hangin ah mihoih ahihna thu Pasian in ah na pia hi ci hi a nuai-ah. Tua ahih manin ah hih thumna sungah bang hiam cih leh sawlna a manna hangin ah thu a manna in mihoih ci-in ah Pasian na ciamteh leuleu hi. Amen. A masa penpen bang hiam leh biakna hi. Nihna pen bang hiam leh Pasian tawh kikholhna. A thumna pen bang? Sawlmanna. A banah i gen nop pen bang hiam cih leh a lina bang hiam cih leh Abraham nuntakna en ding hi hang. Hebrew a lian 11 a neu 8-na sungah na en suk unla, Pasian in ama kiangah piak dingin a ciam leitangah Abraham a pai dingin a sap lai-in Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah ahi hi ci. Dena biakna om, kikholhna om, sawlna om, tu-in ah a lina bang hiam leh sapna hi leuleu hi. Amen. Pasian i sapna, Pasian i sapna mang, Pasian i sapna za, tua tawh hong kalsuanna pen Pasian in ah bang hiam cih leh upna hi ci leuleu hi. Abraham a pen hih a dang teng khempeuh om napi-in Abraham pen bang hang upna pupi ci se hiam cih leh Pasian in Abraham tungah a kalh pen nih om hi. Sawlna bek hi lo in ah sapna nam nih na pha hi. A masa in ah bang hiam leh sawl hi. Bang dinga sawl? A paikhia dinga sawl, upna tawh kalsuan dinga sawl. A innkuanpih a sang lunaute nusia dingin ah paikhia ding, ama lahna gamah ama i piak ding thuphate a san theih dingin ah sawl hi. Nihna ciangin ah sapna, sawlna, hih tegel pen kituai in ah Abraham tungah na om hi. Abraham pen upna pupi ci-in ah eite a dingin ah Pasian hong koihsak ahih mah bangin ah nang tungah zong Pasian sapna le sawlna hong nei den hi. Amen. Topa telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Khai le a Lai Siangtho simsuk lai ni leh, a pai nading mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia in a dingkhia hi. Pasian in piak dingin a ciam gamah a upna hang mah tawh gamdangpi hi napi-in pemta in va om phot a, ama ngah bangin thuciamna a ngah a ta Isaac le a tu Jacob tawh puanbuk peuh ah a om phot uh hi. Pasian in gelin a lam bulkip a nei khuampi Abraham in a ngakna in tua bangin a om ahi hi. Amen. Pasian tungah a kamciam pen a tu a ta a khang dongah thupha a kizom a pia ding a cih kammal pen a pian theih nadingin ah khatna ah Pasian in samin, tua ciangin ah sawl in ah a paikhiatna hi. In ah tua leh Pasian kammal tawm khat enkhawm lai ni in ah, Abraham nuntakna tomno en ni inah tua tawh tuni hunte hial bawl ni maw, sawt lo ding maw. Piancil a lian 22. Hih Lai Siangtho mun tu sung ka sim takteh thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in Abraham pen sam inah thupha a piak dingin sam, Pasian inah a omna gam pan samkhia. Ahi hangah paikhia inah thumang mahmah. Tua kawmkal ah Pasian bang ding a hih lai hiam cih leh, biakpiakna a pia ding sawl lailai inah hih thute gel pen tuni inah i ngaihsut ding le i ciahpih ding inah deih ka hih man inah tua hong gen nuam lai hing maw. Dana a masa lamah i sim ahi upna tawh kisai ah Enokte ahi zongin, Abelte ahi zongin, Noahte ahi zongin ah Pasian inah upna thu ah na ze-et lo hi. Ahi zongin Abraham ciangin ah ze-etna tuak se hi upna tawh kisai. Bang hiam cih leh ama suan le khak pana thupha ngah ding bek tham lo, amah pen minam lian khat suaksak ding ci-in thupha pia nuam lua mahmah ahih manin ah sam bek hi lo inah sawlin na tapa tawh kei hong bia in ci-in ah sawl ngiat hi. Tua pen a ze-etna ahi hi. Piancil a lian 22na panin ah a neu khatna pan i sim takteh hih thute khit ciangin Pasian in Abraham ze-et a ci ngiat hi. Ze-et inah ama kiangah Abraham ci hi. Amah in hiah om ing a ci hi. I phawk ding khatah Pasian gam sungah i om takteh eite hong sam hong sawlpa pen kumpi ahi ve. Pasian gam sungah i kumpipa in hong sawl takteh kumpite i cih pen kumpi ci nai kei ni, ama i nuai-ah galkap mang khat in a tabehte khat peuhpeuh na a sawl leh a sawl mipa minu in bang hanga sawl cih dong kik ngei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a tungpan thupiakna pen in a meng a keh law hi pahpah ahih man a hang kikan ngei lo hi. I theih dingah Pasian gam sungah Pasian hong sawlna khat peuh om takteh a hang na dot a leh nang khial. Topa'n telsiamsak ta hen. Pasian in ah na khat peuhpeuh a gen tak ciang zong a hang kuaman kan lo hi. Man ding cih bek hi ziau hi, a dang bangmah om lo. Topa'n telsiamsak ta hen. Topa'n hong sawl bangbang a mang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh amah kumpite kumpi in na khempeuh ama khut sungah om in ah a ut bangbang a sem thei Pasian ahih manin hong sawl nak leh aman deihna khat nei hi. Na dot kik ding nang tungah bang a khuan hong kipiuh lo ahi ve. Tua ciang kumpite tungah kumpite khat in na khat a sawl leh bang hang tua dan hong sawl a, bang hang nong tua cia, bang hang cih pen ei tungah tua dot kik theihna thu om lo maw. Tua mah bangin ah Abraham ahi zongin ah thuciam lui-ate nang en le uh cin Pasian na khat a sawl takteh amau a hang khong kankan nawn lo ahi ve. Hih lai munah Abraham tong eite i upna pupi a cih mah bangin ah na a sap len takteh hih a om ing, hih tua lo nga a gen ding dang om lo. Halleluiah. Topa nong hopih nak leh hih a om ing ci lel in. Topa bang gen nuam na hiam, bang hong sawl nuam na hiam ci ding. Amen. Hih a om ing ci. Amah in na it na tapa neihsun Isaac la inla Moriah gamah pai in, tua lai munah nang kiangah kong gen ding mualtung khatah, mualtungah meihal biakpiakna in amah hong pia in a ci hi. Tua ciang khawl ni. Tua Pasian hopihna hi ve tua pen. Na it na ta kong lah nading mualtungah pai inla, tua Moriah gamah, tua mualtungah pai inla, a mual zong kician a gen loin a gam bek genin tua gamah pai inla, tua lai munah kong lah nading munah biakpiakna in hong pia o na ta ci hi. Abraham in bang ci a leh a dawng kikna dawng lo hi. Bangmah pau nawn lo amah. Lumbaih in ah zingsang hong thawh tak ciangin ah bang, a nuai-ah Lai Siangtho ah a neu thumna sim leng. Tua ahih ciangin zingsangin Abraham tho baih a ci hi. Tua zan tawntung Abraham ihmu dingin na um uh hia? Ihmut kei bel kitho baih zo bilbel ding ahi ve maw? Ihmut nuam lua um khol lo hi. En khat vei ciang Pasian in hong sawlna, Pasian in sapna cih khong, Topa kei hong zang in i cihcih kei pongmawk hanga hong zang ding hi taktak leh i ut mah diam cih pen ngaihsut huai ve maw? A tamzaw lai phuak ahi zongin ah Pasian tungah i ki-ap tak ciangin Topa nangmah deih bang cih pen i ki-ap ding hi mah e. Ahi zong Pasian deih bang hong pai ding hi taktak leh pen a ut men lo vive, a kihta pian giugiau vive hi ve. Ahi zongin ah Topa sungah zungthuk kha ding, Pasian kiplet peuh len, Topa muak ngeungau leng bangbang a piang zong Topa hong sawlna ahih nak leh Topa in a siang gelsak lo cih pen i theih ding thupi hi. Halleluiah. Abraham zingsang hong tho baih in ah Pasian i sawlna a zak thu pen banin ah hong kalsuan in ah bangci hiam cih leh, a la tutphah vawhin ama nasem tangval nih le a tapa Isaac a paipih hi. Amah in meihal biakpiakna dingin sing ek a, ama tunga Pasian gensa munah a pai hi. A ni thum ni ciangin Abraham khuadak to in a gamla ah tua mun a mu hi. Tua ciangin Abraham in a nasemte kiangah, hih lai-ah la tawh na om un. Kei le tangvalpa hua lamah pai-in Pasian ka va bia ding uh a, note kiangah ka hong pai kik ding uh hi, a ci hi. Abraham i kammal hih lai mun a ngaihsun lehang, note kiangah hong pai kik nung a cih tak ciangin ah bang a gen nuam hiam cih leh upna kammal pau den hi. Ei pawl hi lehang, kong tun kik ding mel zong kithei kei, kong dawk kei vo le na ciah mai vo peuh ci mai ning hi hang. Ahi zong hong pai kik nung ci ngiat hi. Tunin upna tawh nuntakna cih pen i kam pen a thupi mahmah hi. Na kampau nan upna kampau pau ta hen. Na innkuan sung thu na gen tak ciang, na mailam na gen tak ciang, Pasian upna le muanna tawh paupau ding hi teh. Tua i sak na dinmun tawh pau kei in, halleluiah. Tua i sak na nuntakna tawh pau kei in, na mailam dingte, tua i sak na nuntakna ahi zongin ah, nang i cian i tawh pau lo ding ciang, Pasian hih theihna, Pasian upna tawh paupau ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian pen tua ciang pahtakna aman hong pia hi ve eite tungah. Pasian hong pahtakna i cih pen bang hiam cih leh, na hihna pen zawng mah, genthei kisa mah, ahi hang kei pen Jesu Khazih in a tua ci nu, a tua ci pa hi hang, a gualzo pa hi hang, a ci thei pi hang, na cih tak ciang Pasian pen a na lungdam hi mawk hi. Hong pakta ci zen ahi ve Lai Siangtho sungah. Pasian pahtakna a dang a om lo ve, upna sung bek a om hi. Amen. Pasian pahtakna a ngah dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah na tate na muh tak ciang upna tawh mu ta in. Amen. Na zi, na pasal na hopih takte upna tawh mu ta in. Na hawmthawhna tawh mu nawn kei in. Halleluiah. A sia lam tawh mu nawn ken, Topan khel ding hi, milian suak ding hi ci-in mu ngiat in. Pasian na upna tawh tua na muh theih takte Topa pen lungdamin Pasian pahtakna nang tungah om hi. Tua danin i om nak leh pen nisim nuntakna i cih pen upna tawh kalsuanna i cih tua hi lel hi. Bang hiam cih hih Pasian kammal in gen i cih ama gen dana na pulaklak takte nang pen a lulua upna tawh a nungta kici hi. Amen. Amen. Van le na i kisap dena kong gen mah bangin ah, hua deih ka hih ciang, mawtaw deih ka hih ciang, inn deih ka hih ciang, upna kisam cih dan hi lo hi. Nisima upna tawh nuntakna i cih pen na kampauna, na omdan, na khawldan, Pasian muanna tawh na omdan, Pasian muanna tawh na kampau dan pen upna tawh nuntakna kici hi. A banah i Lai Siangtho simna en ni. Tua ciang Abraham in a nasemte kiang, hih lai munah la tawh na om un, kei le tangvalpa hua lai munah va, kei le tangvalpa hua lamah pai-in Pasian ka va bia ding uh a, note kiang ka hong pai kik ding uh hi, a ci hi. Abraham in meihal biak nading sing la-in a tapa Isaac tungah suan a, amah in a khut sungah mei le temta a tawi hi. Tua bangin amau tegel paikhawm uh hi. Isaac in a pa kiangah, Pa aw, a ci hi. Abraham in, Hiah om ing ka ta, a ci hi. Amah in, En in, mei le sing om hi, ahi hangin meihal biak nading tuuno koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Abraham in, Pasian in meihal biakpiak nading ama ading tuuno hong pia ding hi, a ci hi. Amen. Manglai Siangtho sungah, God will provide. Pasian hong sik ding hi. I vekpi in Pasian hong sik ding hi ci ni ne. Khatvei lai. Khatvei lai. Amen. Na mailam ding Pasian hong sik ding hi. Lampi om lo, ahi hang Pasian hong sik ding hi na cih ngam veve ding Topan hong deih hi. Na mailam ding bing kei, na nuntak khuasak zia ding lampi om lo, ahi hang ka Pasian hong sik ding hi cih ngamna pen thupi mahmah hi. Abraham in hua lai mun ah tuu khat na om dingin, ka tapa si lo ding, hua ta a tuu pen ka tapa tangah kilui ding cih pen a ngaihsutna om vet lo ding hi, a pai laitakin. Muhkholh thei zong nei lo, ahi hang ka Pasian hong sik ding hi cih upna tawh kampau veve hi. Halleluiah. Na tate na hopih tak ciang upna tawh pau in ka cih tua hi ve. Amen. Nang din na kingaihsun lecin, i ta pen den ciang tua a cih pawlkhat, a lungsim pawlkhat a pen, a lungsim tawng a pen, nang ding hi ngel ve cin maw, den ciang kong dawtlup ding, kong thah ding nang hi ngel ve cin maw, cih khat a lungsim a om ding ve. Aman pen Pasian it lua. Pasian sawlna la a mangah a kalsuan khinta, lamkal a tung hita. A lungsim khat ka tapa nang that ding den ciang ken nang dawt lum ding. Nang tungtawn a Pasian in ka khanggui kizom ding hong ci. Nang bekbek mah kong neih ka teek ka vuai nungah ka lung a damna penpen le ka it penpen nang hi teh. Ahi zongin Pasian hong ngen ahi teh. Nang pia ding, nang that ding. Ahi zongin a tua laitak mah a tapa in ah, Pa aw, meilahte singte a meite hiam? Ahi zong a tu ding, nidangah a tu tawh paikhawm den hanga a tu ding en pua lo. A cih sese tak ciangin ah Abraham in ngaihsut nading ngaihsutsak lai hang. Topa in hong sik ding hi cih pen ei ding leng a Pasian hong sik ding hi cih i ngaihsutna a mantam ci kai ve. Koici dan lampi hong kihong pek mah tham maw? Kua hopih leng hoih ding a le. Lamkal ah tu khawng ai kei leh bang lo khat peuhpeuh gawh theih ding om leh. Isaac peuh hi tengah mun nusia mai in ai kei leh a dang khat peuhpeuh hih mai leng. A kei Topa hong sapna, Pasian hong sawlna man mai tam. I ngaihsutna tampi tak om to daudau ding hi. Zong zingsang khawng a tho zo lo kineih lai ding hi hang a takin. A phawk gegu a tho zo lo kineih kei maw? Ahi zongin ah thusim tampi tak den ciang gen ding hi hang. Hoihtakin na ngaihsak un. Topa in hong sik ding hi, Topa in hong pia ding hi. A tapa kiangah a gen ahi ve. Midang tungah a gen hi lo. A tapa tung mah, a si ding pa tungah a gen hi. Tunin Abraham bang upna Topa in hong guan ta hen. Na mailamah lampi om lo. Zing ciang bang piang ding, na mailamah zing ciang bang piang ding thei kei mah niteh, den ciang bang piang ding thei kei mah niteh, a bing mahmah tawh kibang manteh, ahi hang Topa in hong sik ding cici lelin. Ka Topa in hong sik ding hi. A beisa zong hih dan tuak ngei ing, ahi hang Topa in hong sik hi. Lampi hong hong hi, lampi om lohna lampi Topa in hong honsak hi. Tun zong hong sik ding hi. Bang hang hiam cih Pasian thupha pia nuam lo ahih manin ah a tuah ngei loh zetna tawh a sin ahi ve. Cikmah in Abraham in hih dan tuak ngei lo ahi ve. Tuni zong na haksatna, zetna na tuahte, na tuah ngei loh dan hi kha manteh phamawhsak, phamawh kei. Topa in hong sik ding hi cin Topa upna pen khiam vet lo ding hi teh. Topa na letkipna khiam lo ding hi teh. Halleluiah. Haksa sa kha mah niteh, na khitui luang kha manteh, puk kha mah niteh. Bang hi a le, na tha om kei manteh, Topa na phatnop tha om kei manteh, thu na nget zawhna tha om kei manteh. Ahi hang Topa na upna khah lo niteh, na kampau khiam tuan lo ding. Na kampau khiam tuan ken. Na giate keng na kampau khiam tuan ken ci-in. Topa na upna khiam tuan ken ci-in. Halleluiah. Halleluiah. Topa khutbetna pia ni. I Topa in sem thei hi. Oh. Hey. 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 Topa a muangte, a umte ding a tawpna Topa in sem veve hi. A tawpna Topa na lamdang piangsak veve hi. Topa kisik veve hi. Topa na lamdang bawl veve hi. Lampi om lohna lampi bawl tawm thei Topa in. Lampi om lohna lampi bawl tawm thei. Hey! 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 Hih lai munah eite lakah bangzah in Pasian i um takpi hiam? Tua nang mitmuhna tawh kisai lo hi. Tua ahih man eite mitmuhna tawh kalsuan hi kei a, eite hi leh upna tawh kalsuan hi hang ci-in Pasian kammal in. Abraham i kalsuan dan ngaihsun ni, ama muhna tawh hi dek lo hi. A hai kisa ding hi mite in. A ziata midangte in mihai sa ding hi a khuapih tuipihte in. Mihai a sa ding, a um zo lo ding teng zong gen sese lo-in ah a tapa bek tawh pai ziau hi amah. Halleluiah. Na upnate mite in hong zak takteh um zo kei kha manteh nang upna. Ahi zongin ah Pasian kiang pan na zak thu a man ding thupi mahmah hi. Pasian hong sawl ding ahi thupi hi. Pasian aw i zak ding thupi ka cih tua hi. Nisuin Pasian aw i zak ding thupi, tua in ah lamkhial ngei lo ding hi hang. Tuni ka kiging man kei a, whiteboard ka hih man kei a hi kei leh kong lah nop khat om ahi ve maw? Bang hiam cih leh tua pen Pasian in hong koih nopna mun, hong puak nopna mun, ahi hang nisim a Pasian aw i za, i kalsuan a upna tawh i nuntakna pen in Pasian hong koih nopna mun, ama hong ciantangsakna mun, ama hong paisak nopna mun pen nisim a Pasian aw i zak a, Pasian tawh i kalsuanna upna tawh i nuntakna in pen a lampi hong mansak ahi ve. Gentehna bangin ah hih lai mun pan ah tangtak a hua mei omna mun a pai ding mi khat pen Pasian aw za in na pai nak leh haksatna na mai om kha thei, a gilkialna, tuahsiatna, a tuamtuam thusia sia om kha thei. Ahi hang Pasian aw na zak leh tuate pen phu toto, phu toto, na tun nading mun pen tung baih na hi ve. Ahi hang Pasian aw nisim a za a kalsuan lo a upna tawh na nuntak kei leh Hih lamah hong gente khat om zel, hih lamah mi khat hong gen zel. Na hici kawi paipai takte, na theih loh kal na hun bei in, na hawh theih loh kal na tha bei in, na theih loh kal inah na sup loh ding pi sum in, na tun nading mun kitung hak mahmah hi ve. Tua ahih manin upna tawh kalsuan in Topa in hong deih ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah a Lai Siangtho mun en suk lai ni inah. Upna tawh kampaupau hi, a pai kawmkawm inah. A muh theih hi lo napi in, ahi zongin ah a sung panin upna tawh Topa muanna tawh paupau hi. Tua bangin amaute gel paikhawm uh hi. Ama kiangah Pasian gensa mun a tun uh ciangin Abraham in tua lai-ah biakna tau khat bawlin a ngeina ding bangin sing koihin a tapa Isaac henin biakna tau tungah, sing tungah a koih hi. Tua ciangin Abraham in a tapa a that dingin a tem la hi. Ahi hangin Topa vantungmi in vantung panin, "Abraham, Abraham," ci-in a sam hi. Amah in, "Hiah om ing," a ci hi. "Hiah om ing," ci vawle. Gentehna bang na mitkha na bawl unla, Isaac kihen khinta. A hal nading teng mei sing teng om, tua tawh kisial, kihen, thah ding lian a temta tawh that ding hi ta hi. Tua in takin Pasian, "Abraham, nang bangin na min hong sam dihdih leh na hehna tawh, na thangpaihna tawh, na itna tawh bang a ci ta ding na hi ve. Hiah om ing ci zo nawn khol lo ding hi hang ei bang. Bang hi den kei a, nong sawlna teng hih ciang a tung ta kei." Ei bang hi veng pen hang nuam pian a ke a za lo kipang pian ta ding hi hang. Topa nang aw za zong baihsak keng inah, i ut bang inah om nuam mai ding hi hang. I thangpai ding, i heh zong la suak ding, la i itna tawh, a huatak a pana i sawlna, i mannopna tawh hong samsam nawn se dah o ci nuam mai ding hi hang. Nang aw zak Pasian, nang aw zak nuam na ven, tuate nuam kei luai, za nuam nawn se keng ei i cih nop hun hong om tung ding hi ve tua hun ta. Hong hopihpih se dah o cih nop hun tung ding. Ahi zongin Abraham tua ci tuan lo hi. "Hiah om ing Topa." Halleluiah. Halleluiah. "Hiah om ing Topa," ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Haksatna sua zong Topa hong sap leh, "Hiah om ing Topa, nangma nasempa hi ing. Hiah om ing Topa, bang sawl nuam na hiam?" Haksa lua, haksa lua, giautau lua, genthei lua. Ahi hang Topa in hong sap leh, "Topa, hiah om ing. Topa aw, bang ci nuam na hiam? Hiah om ing." Na sih dong mahin, "Topa, hiah om ing ei, nang cih bangbang hi ta in," a ci thei dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh nuntakna cih pen i sih dong, i husan bei dong Pasian letna hi hi. Ama kammal cih bangbang nuntakna hi hi. Kiphatsak kul lo hi. Topa nong that nop leng that ta in. Hiah ka that ding zong, ka that kei ciang kei ka that ding. Cih dan Pasian to lo hi aman. Pasian tawh zong heh se lo hi. Bang a piapa, hih Isaac hong piapa, amah gen loh, kei zong Pasian hong piak hi. Hih ciang tunpih Pasian hi. Kei zong Pasian hong that nop leh zan khat thu in hong that thei hi. Pasian hong pen a lo hi. Hong sawl a lo hi. A muan a up pen leng bek lo hi. Thuk hi. Tun i upa muan te piak. Halleluiah. Hong that. Mawk kalsuan ding kum kum ni. Mawk ai lo tampi khe le tam na ya thu tam be. Tuni a man in to na si na si son de. Halleluiah. Amen. Topa The Lord ci ve. Pasian kihta taktak mawk mah ci, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah en leitung na kihta zaw hi hang Pasian sang. Ni khat ni nih an i nek loh ding kihta zaw hi hang Pasian sang. I nasep silbawlna khawng i tan ding kihta zaw hi hang Pasian sang. Hih na pumpi na nuntakna, na hun nop luat leh nuntakna tak tan ding cih na, na kha ading Pasian na kihtak leh nuntakna taktak ngah pan ni teh ci bek hi. Halleluiah. Topa'n telsiamsak ta hen. I biak Pasian khut bengna tawh pahtawi ziahziah lai dih ni. Ho! Pasian kihta taktak mawk mah ci ei nang pa ci mawk a ve Topan. Upna cih pen bang hiam cih leh Pasian kihtakna kihel ahi ve tua sungah. Ei ken um ing e cih dan ziau hi lo hi. Pasian na kihta hiam? Ei Lai Siangtho ah zahtakna ci hi. A Mang lai le a taktakah Pasian kihta ci hi. A kihtak manin zong a ta nangawn thah ding a lau lo ahi zen ve. Pasian kihta hi. Pasian zahtak lua hi. Bang hiam cih leh na khempeuh Pasian hang, Pasian kiang pan, Pasian ading cih pen a man tel hi. Halleluiah. I Topan hopih ta hen. I Topan hopih ta hen. I Topan hopih ta hen. Na dang khempeuh sang amah a kihta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hosanna pawlpite aw, Pasian kihtakna i sungah om ta hen. Hosanna pawlpite aw, i pumpi sungah i cisa sungah Pasian zahtakna hong om ta hen. Halleluiah. Pasian upna i cih pen ute naute, kihtakna dongah pai mawk hi. Tua ahih manin ah amah pen eite upna ah i pupi, i pa dingin ah Pasian kammal in hong gen ahi hi. Na tapa khat neihsun keima adingin ah humcip lo, na humcip lohna ka mu hi, ci mawk Topan. Tua ciangin Abraham khuk khuadak kawikawi a, khaumang lakah a ki ah a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuutal kai a, ama tapa tangin meihal biakna in a pia hi, ci hi. Halleluiah. Topan hong sik ding hi a cihcihte a tangtung hia leh? Tangtung hi. Tunin um in. Pasian in hong zet ding hi. Leitung i nuntakna sungah i upna pen Pasian zetna hong paisak kha ding hi. Ahi zong tua pen nang i kisiat nading le nang manthat nading hi lo in ah, Pasian thu sungah khangto bek tham lo in, na muh ngei loh thupha na muh theih nading le hih upna pen bangzah dongin thupi hiam cih leh, a tapa zah dongah test zetna a tuah a, a on takteh ama tapa suah le khak tuni dongah thupha ngah ding cih kizom hi. Tunin haksa na sak hang, zetna lian lua ei, phu zo keng na cih hang, na tu na ta hua dongah dingah thupha dingin Pasian a bawl ahih lam thei lecin nawk lah ding om lo hi. Muan lah nading peuhmah om lo hi. Pasian up lah nading om vet lo hi. Amen. Tuni-a na gilvah nading ciang tawh ngaihsun ken Pasian geelna pen. Nang i khang ciang nopsak nading hi lo hi Topa geelna pen. Na suan na khak khang kizom a thupha dingin ah tunin zetna a tuak zong hi kha ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin Topa len tinten inla beel tinten den in. Topa sung na lametna koih in. Topa mah muan dingin nei ding hi hang. Amen. A neu 16na, keimah mah ka kiciam ding ci ta hi Topan. Halleluiah. Keimah mah ka kiciam. Bang hang a hi ci se hiam cih leh Hebrew sungah Pasian in amah le amah kiciam hi. Bang hang hiam cih leh amah sang a lianzaw om lo, ama min zangin amah kiciam hi ci hi. Amen. Halleluiah. Pasian amah sang lianzaw om lo ci se, amah sang thuneizaw om lo a gen nuam hi. Amah na khempeuh ukin, amah na khempeuh a cih bangbang piang ding hi cih pen amah i khut sungah om ahih manin amah le amah kiciam hi a. Topa in ci hi. Bang hiam cih leh nang in thu na bawl khin a, keimah ka kiciam hi, Topa in ci hi. Bang hiam cih leh nang in hih thu na bawl khin a, na tapa neihsun na humcip kei hi. Nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le khak vana aksite le tuipi gei-a sehnel bangin tampi ka phasak ding hi. Amen. Na suan le khakte in amau galte khuapite luah ding uh a, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Halleluiah. Thupha pen a banbanin ah omsuk daudau mawk hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding cih zah dongin ah thupha pai mawk hi ve. Ei thupha hi bek tham lo, thupha hong piate nangawn in zong thupha ngah ding hi zen hi. Amen. Tua ahih manin ah hih upna thu ah zetna i tuahnate pen ei adingin thupha hi zaw hi. Peter masa lian 1 a neu 7na pan 9na sungah hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi ci. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin kham sangin a manpha zaw note upna zong bang ci ta, kham sangin a manpha zaw bang ahi a le? I upna zong, nang le kei upna zong ci hi. A tak, a kip tak mah ahi hiam ci-in Pasian hong sin ding mah ahi hi ci mawk ahi ve. Topa muang ing, Topa um ing ci-a Pasian a um mi hi ngei, kei Pasian a um pa hi ngei, ko Pasian a um innkuan hi ngei na cihna pen zong a taktak mah hiam cin Pasian hong sin ding mah ahi hi ci Pasian kammal ah. Amen. Amen. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khazih hong kilat ni ciangin phatna khatna, nihna minthanna, thumna pahtawina na ngah ding uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong mawk sin hi dek lo, hong piak nop thu thum om hi. Phatna hong pia nuam hi. Minthanna hong pia nuam hi. Hong pahtawi nuam hi ni khat ni ciangin. Vantung na tun tak ciang na kham lukhu ding hi. Halleluiah. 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 Zetnate hong pai tak ciangin ah dahtin na kham lukhu ding hi. Na thupha ding hi. Ni khat ni ciang a thuak mel lo teng, a thuak ding a kihta, zetna hong pai ding lau nge ci-a biakinn a tung ngam lo teng. Amah zetna cih khawng pen Pasian a koi dan a hong zet zaw deuh hiam cih leh Pasian tawh i kizop nop tata ciang, Pasian thu zung thu kha ning e, Pasian thu hat ning i cih tata ciang thadah theih nang, nat le sat theihna tuamtuam teng pai ve. A hiang tuate na ut khol kei a le thadah vet dingin Pasian tawh kizop sawm vet lo ding, zetna pai lo zaw deuh. A hiang vantung i tun tak cianga zetna haksatnate sungah hong sina Pasian in upna kip nei ei a cihte, haksatna tampipite, a ken mi tuah ngei lo haksatnate khong a thuak a, haksatna lianpi a nawk a Pasian a len tentante, thu a ngen vevete, biakinn a tung ngaungau, pongman mah pai teiteite, a upnate hua lai mong kimu dinga, tua hun tak ciang bang kici ding? A kizet ngei khol lote sangin ah na thaman hong lian zaw veve ding hi. Tua ding Topa in ah thaman tampi hong deihsak ahih manin ah zetna hong pai leh zong lungdam takin sang ding. Halleluiah. Thu khempeuh ah nungin zong a ci ve maw, tua Pasian kammal sungah sia tawh neu ahi a. Thu khat peuhpeuh ah maw tua lunghimawh lua kei un a cihte. Amen. Lungdamna tawh na kisap bang thu ngen ding hi maw. Halleluiah. A Lai Siangtho simsuk lai ni ei. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Amah mu ngei lo napi-in na it uh a, amah mu ngei lo napi-in a thu umin kama gen zawh loh zah dongin nakpi takin na lungdam uh hi. Amen. Topa mu ngei lo napi itin, umin, ama sungah lungdamin, lamin, diangin, nisimin na om uh hi. Tua pen upna thaman ahi ve. Upna tawh a om ahi ve tua pen. Tua bangin na upna uh hangin kha thu ah hotkhiatna a ngah na hi uh hi ci se hi. Halleluiah. Tun kha thu sungah i hotkhiatna i ngah cihte khawng Jesu i muh ngei man hi lo in ah, i muh ngei lohpi mah umin a thu i man a, i it tak ciang hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. James a lian 1 neu 12na sungah tua mah ci hi. Tua ahih manin ah nisimin ah i nuntakna sungah ka tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, upna i cih limlim pen, hih thu thum hong gen ning in ah, upna i cih limlim pen nisima zat ding hi. I giate kiat nisima zat ding hi ci pak vo. Nisima i kalsuan nading hi. Ka nung hong zui lai vo leh, upna tawh nungta cih pen nisim Topa sungah lametna tawh nuntakna ahi hi. I deih khat a om teh upna kisam hi pan lo hi. Amen. Topan telsiamsak ta hen. Nisimin lametna khat tawh, nisimin Topan hong sem dinga, Topan hong lamlak ding hi, Topa hong makaih ding hi ci-in ah, Topa hong makaih o tuni, Topa nang tawh kikhawl ning ei, Topa ka sep ka bawl ding hong hilh o, tuni koici dan ah la sa ding kiam, tuni nang ah koici dan kiho ding kiam, tuni bangteng hih ding kiam. Nisimin a kihona pen upna tawh nisim a nungta kici hi. Amen. Tua ciangin ah thu nihna nisim a i zat theih dingin ah, thu nihna bang om hiam cih leh, biakpiakna i cih limlim pen upna panin hong pai hi cih pen hong theisak nuam ing maw. Amen. I up lohpi kipia ngei lo hi. Tua ahih manin ah na biakna na lui man Pasian na um takpi hiam na ngaihsun zel ding maw. Um lohpi a lasak kei pong mawk ci bang a khiatna om lo lasak khawng zong. Maw taw, biakpiakna lui cih limlim pen Pasian um na hih ciangah lui na hi. A la ki-atte zong nang thangah le thangah lo thu khat hi in ah, a la tungah Pasian upna tawh sa ngiat ding maw taw. Pasian liatna i kizong Pasian nasepnate gen ding. Tua pen thupi mahmah. Tua le a thumna le a tawpna ah upna i cih pen test i tuah ding thupi. A ke kisam hi ci ni maw. Faith need to be tested. Faith i cih pen hong kitest ding thupi. Upna kisinna in hong khangsak a. Amen. Upna hong kisin takteh i san ngei loh thupha a ke level thak ah kitung toto hi cih pen Topa in hong telsak hi. Amen. Tua ahih manin ah Johan masa a lian 5 neu 4na sungah Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, tua nangawn zong i upna tawh leitung nate tawh a gualzo i hi hi ci hi. Bang tawh a gualzo i ta? Upna tawh hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah upna tawh a hau hi teh ci ki-um ziau in. Amen. Bang hiam cih leh Jesu in ah na zawn nading teng pua khin ta ci mawk ahih ciangin, ama hauhna nang pia ciangin, tua na sum a om pah loh hangin kei pen Jesu hangin a hau ing ci na up ding pen Topa lungkim nai se hi. Guai, Topa lungkim nading nungta ni. Halleluiah. Topa pahtak ding nungta ni. Amen. Ei pen mi pahtak ding a kem i neih limlim ding, muh theih a om ding pen tua hi leh i lungkim panpan. Ahi hangin Pasian lungkimna cih pen na muh theih masa lo in ah upna pen hi zaw hi. Amen. I vekpi in Topa in upna hong pia ta hen. I vekpi in dingto in ah Topa tawh ki-apna nei khawm ni maw taw. In ah Topa kiangah a ki-ap nuamte hong pai unla, Topa upna tha hong guan in. Pasian kiang ngen ni ei maw, Kha Siangtho in ah upna thathak zong guan thei hi ei. Amah lian in aman sem thei hi. Upna tha nemna kisak leh Topa kiang ngen in. Upna sungah Topa in ah a thakin hong tonpih nuam hi. Upna sungah zetna tuakna kisak leh zong tua zetna nawkzawh nading Kha Siangtho in tha hong pia ding hi.